Erengete okwenana obokonyi nigo bono abarai ago senigo barai ababorigwe banyareko bagwesokia na koenana obokonyi anene gochia sabanto balia babwate okogania ni ganyareko bagakwenekiwa hamo no usamalium ya aselieta kefa sagano nyareko bagwesokia ase woda elia ya gesusu meye bunge ya nyaribali masaba senchire ya moyo goikera abantu balia babwate obole ao nabuigo batabwati echinchira cyo konyarakoba chigotara salitko leo ni gosagana nyarakoba gako bwatoka obokonyi bwa ebirogo byogotarira gosechi wheelchair gochia sechi gati chichi amate hecho anane chigendreta koba chigotera amakonga gotomanya omuliki oito Penuel Omete Makika yogo chandika ase egekanigo bale no bore makuru ase chinka abanyora ogusirwa wechuwiricha eriko bakonya gusuka kurwase enseme ya moguchie yende ukwana omusamaria kebasagana nigo ali era yogo tara chinka eriko basira abange bangabu nabo na ne wheelchair obumugako kurukamao na ruona cha guochungo misabisabe sublocation umuntu atari kwenya asa isaranste no isaranste kurumambi paka maraboba kendi gyonsi na bakorera hapo ile karanga tanga kendi gyonsi mu understand tinga kendi gyonsi keri binadamu abone tawakora onye muntu tayo kumusuka kurwabo na gukorera ari no mu ako yenye kitari yari ne atari kwenya igo bono na rambi yanga no muntu ni mokonye mu wheelchair egere bwesukia embura ni twana bagwesuki bono umugaso no cyana bagwesuki agenda sakendo nacha no mucyo yega bono masabo asinde munno yorange nasinde gaiga nabwata abana babira bamura oyo monene nero cyandikete muno nanda sauri yaro murito bona kinaranga ndatero munno nare wheelchair egere umumro yanyari gwesuki bweka na mwabogega narorenga umuntu karibwe katakonyara kumusukia ninche moro sedio murango bwaso mwana yo wheelchair gweta byaso ime nande yasoka isiko nonya nabo nigo igati yabo barera emechando bagwetera anene okwanekia bamwe abongo sukabale ase bagokera obokonyo bo na kuboria sagana gutakwa moyo erio agenderere gusira abande ndembiya mano asinga chomo noyo no rwada amatuka mange munoro chemnare sa tari kwenyara na ndo sipia sekarawe gagwe kora sare ono na twaro de biyama singi chomo gambisagana okorira maya nonye ni ntubono ekara koboria ekoroge kana turi gusoka isiko nere tokwa onde tuyera soka nyono yomo tigamo sese nuwo mugambi biyamo na ndo konya abantu tadi yo gweka boigomba ne kia chinga kichinyororo ase ogusukia eyamate yabo engakia baboria abarai gwesokia eri gusira abare no borema ase ebinyoro no mugoko munene mono sana ase nyinjo mwako yone konya igonko mubuguri na masoki isiko nande na mubuguri na muira nyumba lakini nyasaye rero nkoreira amayante bigutia ase bituko gutia ase binde ondete ire kirogo bono ndochi ne gasine chemberera isi yake ase nyinjo gonko banko masokeri nande ginko muira ni nyumba mwaka kambi ya mono na ndosi senigwe hase byonse bwankoreira bana nabeko mbere gasire raisi gosokina no mwana oyo yakara konyengo muimuke mbo ataberoire babere do bano yoromo muroira mana no maneno koimukiwa lakini ngwa kambi ya mono aso wankonya nale mono nkuboria aba minto moire itachukura mo gendrete bana sobogambi mweso kina ino mokonya chinga kibunechi cia bantu tubwataberoira seme chikando kando unabono yo minterure utalia sibogambi lakini bwanzira gonkonya andete ire wheelchair dinga ninche bwe kanta eta gokonya onde wese nere wigwete ngana bata chinguru ga kitu agosa birenga na bogwa nchonyo botaite gokonya ochokonya Penuel Omete, Ndizi TV.